Get the point. Take a step forward. Omochenu tata Nyasaye. Asinsende yabene twachire asemagorobeye asamagorao. Bali bonsi bacheta asamagorao mbanyore togosesenigwa. Ababerete asamagorao mbanyorete okwaberwa kwebibe. Mbanyorete okwenigwa kwa marwaire. Mbanyorete ekebachete koligia asamagorao. Na intweli tukeli litangani liye chuma kaligo chikoera. Tuachire na kubeko omorobeli yoyo. No mosangererekano yomogima asobosibwao. Elinde togwa samagorao tonyoro siseniwa. Tonyore chinguru tonyoro kubwenia. Tonyoro gotoleka tonyore kere kemega toligetia sole. Biamono tata Nyasaye. Tuachire mamincha. Nagotokonyera chinguru cha shetani na birete korwase katikati yaito. Obanene bwaone chinguru chao chibase tole ninchuo obamona intubuna kwa abana intwase chuma yaeta. Na inde twakwaliga nili omogaka bwe myaka menga se katikati yaito. Mira namona intutorolera mabera. Aselieta lya Yesu Kristo romotolio ito. Amina. Chinguru chire asogosaba. Chinguru chire asogosaba. Nyasaye wose nkoirane lyaro gosaba. Engakia yemo omwaka 1946. Ekerwanero giese ekenene gekarosiwa n'abasongo. Ekero bakerosia bagateba ntuganie korora ningaki inguruki chigokora inguruki chirasegenteke. Elinde bagakebeka ase island ya yemo ekoroku South Pacific Highland. Elinde bagatega ebomu eliaroro. Elinde barore okobua kore asegenteke. Ekero babegete egentokelia nagotega barore ngurukichiro. Amaene igogia saleti enserie kababosa. Ekabamaro babosa. Elinda abantu bagateba. Amaene chingurunchire asebomwe. Elinda bana science bagateba. But in spite the scientists believe the great power that is in the atomic bomb, it is not mightier or mightiest in force and power in the world today. The mightiest force in the world today is the power in prayer. Hallelujah. Abana sayansi bagaikaransa bagatebanga twanyolire gento keregie chinguru naende getabende ande asense yabono bagakea sifa bagakea chinguru bakamanya ngeke nakyo. Thus the hours and presence of prayer, even the power of the atomic bomb shrinks into insignificance. Inganonya chinguru chinene chiri ase atomic bomb chiri abana science aba science bege nete nagosika chinguru chiri ase atomic bomb ne chinyinge lakini ogosaba nigokole ne chinguru gwetani the atomic bomb. Hallelujah. Mwatebanga amina. Moise gotebi unge bomb netagire ibacha. The atomic bomb netagire ibacho. Nege tikaliti chitegikanke ilipue. Ondeta yora achomo kutanoyo. Lakini chinguru chira sogo saba. Kolikora ase gitabu gia
James chapter 3, Ephesians chapter 3 verse 20. Ngoliogo nsomera. Ephesians chapter 3 verse 20. Okobwankole asogosaba that is mightier than the great atomic bomb. Ngoliolego soma. Soma no nyenege songo. Timbwatu mochando. Nabongo nchora. Aba ebesa setu ekebungo emeronge ibiri. Wa Efeso 3 fungu la 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Aba kwere oyora kora mangana manene kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Gaki asalere oyora nyare gukora gweta ni mono kubwa ayatugusaba gose ayatokorengereria kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Korengana ne chinguru echigo kora emeremo ime asetore igwa egesongo nkubeka kera mangana gete ngoli obwate gesonga asome a version yali agotabanga exceedingly abundantly above our expectation. Igonga chingurwe chigo chireme ya ito intunigo togo kwana elinde nyasao kora soma. Now to him who is above to do exceedingly abundantly above all we ask or we think, hallelujah, according to the power that works in us. Ichine chinguru chireme ya ito ege songo gego tabanga exceedingly abundantly above our expectation. Nga kibono ngukora mo iguli nganeli ingoko bwokwo igokole ime ya ito ntwago someta se kitabu kiliki ya Yohana 14 ekebungo 12 na tebete iga ekebungo kaliye karamogo gesoma gego tebanga undi bwensi kumuranyegene imokora mangana manene no nyango etani alina akolete kumura sabe ingana linde lionsi ase lietaliane elietali koro ku Yesu ira elietalia ye so oyole no kobua alikore morembe sava serietaria ye erieta rigia asensena igoro erieta rigia. Isaiah 64 verse 1 tirimbo kaigo ike kebungo giakane okobua kora sogo saba ogo saba niko kole ne chinguru mightiest that makes the power in the atomic bomb to shrink and become insignificance. What holy joy is prayer. What intense soul satisfaction. There is a communion with our Heavenly Father to reach beyond the bunny confined earth, to speed our requests and thanks on the wings of prayer past the farthest star and pierce as it were the very heavens with our faint voices. Yani ekerogo saba ege songe eke
igo giatebanga ing'akio mogokura sugusaba ing'akio kobwa kure kugoisanikia enkoro mono ekero tugukwana na tatore igoro igugusaba gokogenda gwaetania chingako chiense einde kwaminyoka mono sechimba bachiugusaba ogendare yare yeching'enang'eni chiare ya okusaba kwabochora mono goika igoro nonye nase eriogiria ito ritari goika. Hallelujah. Our faith and voice can faint not to reach heavens, but prayer ogosaba igogokogenda watagura kwagenda sechimba bachiugosaba igokogenda igoro to the Orions, to the Jupiters kwagenda bakagwa ikase tata. Hallelujah. What a joy, what a privilege to be in the hour of prayer. Nsomere gitabu kelitokolero elinde tokorogosaba Isaiah 64 1 inasema, laiti ungepasua mbingu inakio maneno utarigotandora igoro na kushuka elindo tirimboke gocha ili milima iteteme mbele zako ebitunwa binyagali gwasobosi bwao kama vile moto uchomapo kichaka no molero gosamba na moto uchemshapo maji no molero okobelia mache ili kuwajulisha adui zako jina lako elinde omanyekania ababisa bao mataifa wakatetemeke mbele zako elinde bisaku binyagali gwasobosi bwao ulipofanya mambo ya kutisha nigo yarenge ko babuna umolero ogosamba chinsagi chiemete naende buna umolero okobelia mache naigo egere lieta lyao limanyekane asaba bisabao n'abantu bebisaku mbatenge chigwe asobosi bwao aya nigo gwakorete amang'ano gokumia totakagirete ing'anabe ogacha insa na ebitunwa bigatengechwa asobosi bwao. Soma fungu la 4. Maana tangu zamani za kale korwa matuka kale watu hawakusikia abantu tibana koigwa nogotokwabo wala kufahamu kwa masikio onde tana koigwa nogotokwaye wala jicho gosekorora n'eriso lyaye alikuona Mungu Nyasaye onga bunaye ogokorera abwo bagosemeretie. Hallelujah. Amen. Ngakingo kora moigwe abana batata ing'akero korangerio monene goko motabio monene tandora igoro munabone wiki yenta ketoto motabi nga baba pasua mbingu na uje pasua mbingu na uteremuke kwa ajili ya ivacho elindo monene atandule igoro achicha okuna kukorokobwa kwobobui borase chinguru chogosaba elinda akora amang'ana ugutugutana kuigwa gose elisolitana korara asaba momosemereti ing'ana lira goikobere at the waiting bay to wait upon the Lord. Hallelujah. Bonongu chiale gokora exceedingly abundantly above our expectation. Bono ga kingo swatura sogotera kulia ira elieta lya Yesu namba irenga kule 12 gose 37 kule namba 35 na kuntagete togotere ire elieta lya Yesu elinde tumanye kumanya ngabono ngoso atule byasale bitindi byoko bwalya igoro byogo tandora igoro aya motebyo monena tandora igoro akubweni ta motebya tandora igoro abweni motebya tandora igoro. If you have never experienced that the Lord lends heavens and comes down,
tata nyasaye ngutandura ari iguru oratanduire iguru tigamba tebya basacha aba oratanduire iguru abana bamuramura otanduire iguru okorira 10 manene oyoteneina igomanyete ngangutandurare naende nkomuboria ndi ngatata tandura naende ngochare gutandura asoyo rware tengutandurare achiche asoyo reneme chando gutandurare exceedingly abundantly above our expectation. So 3 sing. Ira erietaria so oyore no vororo likoretero mogoko liralie deonsi erieta ligia livensena igoro erieta ligia mogokense naigoro keromonto aligiase akobole tata tandule igoro that we may receive exceedingly abundantly toboli tata tandule igoro aikere chinka chaito toboli tata tandule igoro aikera abana baito toboli tata tandule igoro atobweni kero montali giase akomosasi meromo nene asa como tebinga tata bono tandura igoro chinsa chia weneire ensanereye may you land heavens and come down bono kero montali giase gatogo soe kebungo gia kabere nyora saga yogo teberio manena tandura igoro ira eretaria so ibe buna enguba go etanmana matemwa sava serietaria erieta rigia kero montacha ke aso weitie na gusabira abami no babere ole nabwo weitie na gusabira abantu babere oganete nyasaye kere weitie na gotebi nyasaye asengencho y'abana gotogonyera chinguru cha shetani na birecha korwase gatigati yaito tosabira abakwani barasomo kutanoyo tosabire brother Ford tosabire Ulina tosabire brother Robinson sabira umukungu yoteneine bosia semole sabira chikwaya chira sabira barayibeke ombeke saba tonyoru wancherwa asobosi bwa nyasaye tosabire ense ya Kenya tosabire kanisa yomonene tosabe tonyore ekego kyomoikomo chenu tosabire aba medical missionaries nyasaye ndere ko batumia asogo toikera bone kero toguchaka gusaba kero yomo togenderere komo tebi tata chiche so di kore mia chinkoro to imokena mavoko na matera totogie erieta rigia even sena igoro erieta rigia
esesena igoro ancha erietaria yeso wekanye gusasima obogambe bwa bagambe wenya rere egutwa erieta rigia mogokense naigoro erieta rigia mogokense naigoro. Mtakatifu, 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 Mungu na Baba yetu, Mungu mkuu, twaja mbele zako mchana na jioni ya leo tukiwa na wingi wa shukrani. Jehova Jire, Jehova Rafa, El Shaddai, Elohim, Jehova Jire, Mungu wa majeshi ndilo jina lako. Asante kwa kutudunukia kila mbaraka na kutumiminia uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Tuwakemea kila nguvu zote za yule ibilisi shetani kutoka miongoni mwetu. Twakuita Baba ukapate kuitika. Twaomba msamaha wa dhambi. Tumekosa katika mawazo, katika matendo, katika kila na Yesu. Twaomba damu ya Yesu inayotakasa, inayoosha, inayosafisha, kutusafi kabisa. Na wakati huu sasa twakuita ukapate kupasua mbingu na uje utende mambo tusiyotarajia. Tendea yule mama familia yake, mtendee yule baba hitaji la moyo wake. Mahitaji yetu tunayozidi kumiminia katika kile kisanduku, twakuita Bwana ukayapekue, ukatazame na kuangalia kila hitaji. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, twagusabire ng'ata tuitule iguru, tandura iguru chiche, okora mang'ana ensetakagereti ng'anawe, enkeri yasiereriwe, enkeri yarameirwe, omubisa okorira amang'ana mabe, otiringire chinka chaito, osaliri obosera bw'ogosasima, omubisa otosoire n'ebitina, otosoire n'amang'ana mabe, aya tugukwana na aya tokorengereria. Rero iga Nyasaye oito, rero igo omogaka bw'emyaka emingi, inchu ase ogotitira n'okogukura, ninchu n'echinguru chiao chinga omorero chirie na komena bibe binde byonse na mekonende yonse era ase gatigati yaito. Tato minto totalire bono ibacho, rero twakorangeri ng'atandura igoro chiche, ewiki eye gogototalira kera rituko, ewiki eye gokoba mona into, ewiki eye gokoberia amache, igokoberia ebinto biraga bigotogota, iga bikoiyana koera pi. Onyenkero twemuguneire, onyenkero tukagacheteka, chinguru chiao nigo chigosamba, nigo chikuria, nigo chikomena, amaene tata Nyasaye. Onye turabasomba bao, onye turabakoreri bao, unagwato tometa, omosacha Robinson, omosacha Ford, omosacha Rina, abana bagwatomete, aba even targeters, abana bagwatomete, medical missionaries, igo tuasaba, tigemanyekane, Nyasaye kitogosasima, rero iga, igo morero goika, igo kubwa kwa goika, igo gocha asogotitira wechinkoba, onye bana baomba nakomanyanga Nyasaye kale naule, ilindo enekeri bachonga ya Nyasaye. Umerana n'abasacha bara, umerana head-on collision with this man, head-on collision with these women, head-on collision with these young men and young people.
head-on collision to each and every one of us, that we may converse you are our Father and our God. Father God, come down now, lay in the heavens and come, do a mighty wonder in the name of Jesus, that the whole world may know we have not come for anything, but we have come by your own mighty name, in the name of Jesus. Tata Nyasaye, kabamo na itu, umira na amonense ya Kenya, umira na amoniki kanisa chaitu, umira na namaganya itu, umira na nichinka chaitu, umira na nokogani wake royomo, wono tokirie, wono totinya mariga, tuakirire kiri in the waiting bay. We are waiting upon your answers. In Jesus' name we pray and trust. Amen. Abana ba Nyasaye, asikidege kanke kitigalite ninkwanire lingana ly'abana. Lingana lya lero nitaongererea ensemo y'abana. In the family, we have children. Walia Nyasaye alierete Adam na Hawa. Eira yogoteba nga nimba sese in Genesis chapter 1 verse 28. Nga kiagoteba lingana liria ogo sese ni gukolia na kuoko togo kwanera lero somango. Yes. 128 Genesis. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Nyasaye akabasesenia, akabatebia, moibole, momenteke, moichorea asense na moyegambere. Amangana go natageta se eraini yentangane. Nyasaye akabasesenia, akabatebia, moibole, momenteke. Hallelujah. 127 of Psalms. Iga abana nogo sesenigwa gokorwa ase Nyasaye. Somango. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Basi asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula. Inavyosema ya kwamba watoto ni urithi. Hii ni Zaburi 127. Verse 1 ndio inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijenga wafanya kazi bure. Enda verse 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni dhawabu. Abana nogo sesenigwa gokorwa somo nene. Uzao wa tumbo ni dhawabu. Kama mishale na kibonongo kora muigwe na kingo kora abana ba Nyasaye mundigererete naende montegererete muigwa mangana ya buya ina kibono Nyasaye goteba ase gitabu gya Genesis na roteba nga nimba sesenie. Iga abana nogo sesenigwa korwa ase Nyasaye. It is purely God is making for one to have children. Taligento montago kora elinda nyole umanya goteba iga rora abana nigo bali omwando okorwa somwanene ekiagero roiboro okorwa senda nigo rorekegwa. Yani abana aba tugwe togeria orogete abandi ukaruka nyoko, abandi ukaruka musubati omino, abandi ukaruka marietonsi. Ingokorwa abana abasacha, ingokorwa abana abangina, ingokorwa abana abantu bakuru kwaba makobyara, ingokorwa abana
ekero mukamo murataranyora omwana ningotaraba ingogwenerete kuomania ningogwenerete koboria ng'aki mwakorire bono mwachandira abana b'abantu inche mbaikere ekero ndache nkwana abantu bakoruka mother in laws aba mutaranyora abana mosemeri Nyasaye nerore nokobwa. Children are a blessing from the Lord. He who gave Adam and Eve an helpmate, who gave Adam Eve as an helpmate, he is the one who blessed them with the children. When God lost a third of his angels in heaven, there was a great void in heaven and a great vacuum. And it remains to date. And God gave man power to procreate so that he can replace the lost population in heaven. Mwaigwa maganayo. Ekero Nyasaye sigetie. Omuganda ulio monene bwa malaika korugoro. Olia ogengetu na Lucifer, who is Satan. Tata Nyasaye nkolera guikarero. Naende nabairu omonto okobwa. Wokonyora abana achigoichuri liwa liabete igoro asaba malaika bali baerete korugoro. So children are very important. Abana abatubwate nakigeko gerago teba Jeremiah 13 verse 20. Igwe sababu y'abana naende nguche kubabuli gwole oliyoko baete na kubabuliye nago tebinganganga abana bali nakoete nakigeko gara twasomete nga in a family ainwayo muibuli ayo musacha nayo mukungu abana abumwairwe bakinie momanyete nga these are brothers and sisters in the faith. Abana abamwairu mogo kinya muna mokororera abashirikiri yanda huno molisia ogotenena bosio wakwania abantu banyasaye mbuyamole abakena abanene mbuyamole kwabakwania kwabatebi abaminta ase Kristo na abana bao nabwo abamino ase Kristo okolenda omoikeri omonyene. Hallelujah. Soma 13:20 Jeremiah. Inua macho yako, Yerusalemu, ukawatazame hao wanaokuja kutoka kaskazini. Liko wapi kundi lako lilopewa kundi lile zuri? Amina. Ligerelia ngocha lireli icho ligiya igwa bunagoteba imokerelia maisaino igoro rora abantu balia bagocha korwasigusu ine ingairire liicho liria ligiya kwaetwe. The Lord is going to give you. You are going to give an account to God of the children He has given you. No matter. Ajetago kuminga kyubu lakini no seseniri no ira abana. Incherenda yonsi kwa abanyoreta. Abana ngutuka bale sichinchirawo awo. Ngutuka bale ligari in marriage. Ngutuka bale illegal in marriage, outside marriage. Ntu akwane tamangana alikoro. Abana batukira sama boko ituncherende yonsi. Abande batukira out of rape. Abana batukira setuli. Abana nababara lakini Nyasaye nkialigereti liicho liaye ligiya ngairire. When He'll come baba gukubuli ngairire egwachire korugamo inambu yogocha ngaibono liicho liriaho ligiya likoreteke ekebunge ekekendelia ndera butuko naboira muboli Nyasaye ngakirabe abana bali kwangente gaki ngoko baleterande ntwegerete formula yokoletera Nyasaye abana kera lituko omosacha ayubu igali kubuka mambichuni olera abana baye otebi Nyasaye tinkomanya
liribare nge kuragera liribare nge kwegokia andi akemba koreta amabe obasabira obeiteria. This man covenanted his children day after day to the Lord. Alikubabika sobosi wa manene akubabika samada bawo entwaro cha Abrahamu bunaligiretyo mwana Isaka muno mwana Isaka ebingwanso bikorwewa akamwegeri goikerekera agotebi kunkorwewale. The boy accepted. Yani ngakitogokora licholiya tolirete asobosi wa manene. Father and mother should be accountable and eligible for the upbringing of their children, for the respect and the honor that God has bestowed unto them. Tata, baba, imoteneine, ninu, moko buli gwasogo kina kwa bana. Bono ukaroko mwana elieto Osama. Momanyeta Osama? Osama bin Laden. You remember that man? Who was he? Igarenge terrorist in the whole world. Omontoyo ma kaigu ya akagokere lieto Osama akaroko mwana Osama. Bono gakorangeli Osama. Gaki omwana oyo no Osama go Osama pi. Uyere gaki no Osama. Banchiri haki abwekaine banchiri pi. Yani banchiri oyere banchiri na ibolete. Otuoma hakitali koyu omotuo muoma buno otuoma olenga. What have you confessed to the children? Ekini nkiobwate mwabarukira amalieta mama amalieta yogo kumya. The family with no children are called to practice patience, for parents to love one another. God will provide one day. Hallelujah. Bali mutara nyoro mwana ase family ya ino ondeta itonde. Omokungu ole korokwa ana igago tebia omusacho yelikana ingo mwana omubulinga ninche nyangete tali nche nyangete ninche na monta getonyora abana lakini tingu isaini kwetani abamurai komi gaki ana ningwanchete. I love that man. Omusacho yelikana iganchete ana paka komotenga baba gaki nonyetera nyalekana nkwe mwana ninkoreteki basacha mbalinga bara bakoria sure their wives even though you have not turanyibolera mwana momura turanyibolera mwana moiseke ningwanche to mwanje aya bantu nabanago kwana korwabusiko ningwanchiti tagwe chanda tago tegerera aya bantu tegerera baba nga ningwanchiti nke ninkyo mosacho I am more than what you are. Basacha mbalinga bakoria sure their wives elindo mokungu tigara ona gotebi Nyasaye gakindorera mabira lakini chinga kichinyinge ekero mokungu ataranyoro mwana pressure ntangani yego chakana somo sachoye omosacho mobiyoya pako moita pako mobolinga nkyo tarangibolera goikabono ogosoka isiko mako byaro komobwata tata byaro komobwata ekenyoroge komobwata ekanisa bangina bago kobwata ngakyugo chakoba. Nalero tarabika nabika matenete nalero iwa Sara na Abrahamu mbabete myaka taimeke bakamanya goseseni guno omwana okorokwa Isaac. Rebeka na Isaka na barabumba arabeta matuko bakamanya goseseni wa no omwana okorokwa Esau na Yakobo. Elizabeth na abeta matuko eramo na Sakaria bataranyora omwana Nyasaye akamanya ko baseseni no omwana bwe sababu okoroku Yohana
almost a family ende yabeta matukata imake Manoa na Mokaye bakamanya kwa ewo mwana okorokungaki Samson. Those ones who have not gotten children yet, be patient, be in love, and be prayerful. So me pati yo moeli onkolera abo tomanye gochakona kogendera igoro y'abana. It is not one is making to miss a child. Everyone is in need of a child. Igonde taitonde tigakona koira abantu ebyara tigakona korama abantu bunaya n'omoto mwomo bunaya niki. Be cheerful. 1 Samuel 1 verse 5. Be cheerful and hopeful for this little time that you have not gotten a child. Be cheerful. The Lord will give you a joy in your heart like he did to N. Samuel yentangani ayamo isano nemo na isano na ibere. Be prayerful and be hopeful, for one day the Lord will visit you and you will have one. Hallelujah. Nyasaye na talirete Abrahamu magorobo yomo alia Genesis 18. Akamutalira akamutebya nga Sara omwakundi kinga kibuna lero naiboro omwana nabiko omwana asorobererwaye. Sara agaseka akabura ngagesa nagatebe tuguna nakolirora elindo igore kamobolia. Sara nkyogosekera. Sara agateba tingi lakini obo tukobolia Nyasaye akabaseseni asenda yabo n'omwana omoisia. Omukungu oyo mogakolera okoroku ana aze karume gakwe monya. The Lord visited Anne akamotebya gwetera Eli akamotebya genda okogani kwao waikeraniwe. Nyasaye na talirite Manoa's wife kale mugondo geticha magoroba akamotebya nonyoro mwana naende no akateba ya Manoa agateba ya omuntu yonyorwa ase Nyasaye naende tigachi achiche omuntu uri agacha bakamorora bale amo bagateba ni yes ngaki wateba tenena abono nkonyenyere. Nyasaye God visits Nyasaye ngotalirare nguchiale kugutalira nantaliri nguchiale kugutalira nayaganya takoba impatient takoba omwana tagere musiri obwanchani segatigati yaino. Bono ntokole mambia nsemo how to train the children na niki abana babwate asinga inchona chakanyolire egepindi kiane chinsa chiane chiabere tintagete koli chinsa chyoyonde mbalenga bagotebanga Nyasaye tokonye mbara amanyete bara abayibuli abana baba bataranyora abana mbara amanyete banyomanete bakolire meti yenyebere bataranyora bataraba molito bakumeti bande mbale bakolire omwaka abande emyaka ebere yabaire mbara mundigerire tie mutaranyora abana kabe nogo semelia bande mbara ntukwanira the sex of children ntukwanira abana buna Nyasaye akorwa mwana tali Nyasaye gokoa otali oyo bwesababu. Bono ngosaba tule wairimo ntagetusabira abana. You pray for the parents and also the children like Nyasaye atagetasa abana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Umeweza kuwa mwaminifu kwetu katika kipindi ambacho kimepita. Tumeweza kujifunza mambo mengi kuhusu watoto wetu na wanawake pia. Sasa hivi nawaleta watoto wote mikononi mwako, miguuni pako, maana umesema ufalme wa mbinguni ni wa watoto wetu wote. Nawaleta mikononi mwako pahali popote walipo. Sasa hivi katika kiwanja hiki kina watoto. Kila mtoto ambaye aliingia na mlango ule asiweze kurudi kwao jinsi alivyokuja,
bali baraka zako ziweze kuwa juu yake. Watoto wengine wote pia wako mbali nasi, tunawakabidhi mikononi mwako, ukawabariki, ukawainue. Shetani ana njama nyingi sana za kuweza kuoteka watoto, lakini watoto wetu tunawaleta miguuni pako, ukawafunike na damu yako, maana kwako Mungu wetu kuna usalama na mambo mazuri yataweza kupatikana kwako. Wanapokuwa katika likizo kubwa, Mungu wetu uwalinde na watunze. Naombea pia akina mama wote, ukawabariki na ukawainue, kwa sababu mwalimu wa kwanza katika maisha ya mtoto ni mama. Ukaweza kumuongoza ili akaweza kulinda na kutunza na kumhekimisha yule mtoto kwa njia zako. Kuna wale pia wamama ambao wamekuomba kwa muda mrefu, hawana watoto. Mungu wetu ukawatendee kicheko katika maisha yako, maana mambo mazuri yanatoka kwako. Kuwa pamoja nasi, sikia dua letu, na tuna imani kwamba umeweza kujibu sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Nyasaye tata, Nyasaye mwana, Nyasaye moikomo cheno. Lero iga kerugo twegeri igoro y'abana. Igo nagosorora otoire asogukomanya nayo korwa abana. Otwegeri togosemeri ng'omoru abana naye. Nayo gosese ni chinda cy'abasacha ni chinda cy'abakungu konyora abana. Nabali gwatoira abana tutamanyetie sababu y'abana. Abande mbara tubwata abana toigwete tubangente singencho ntorochie sababu y'abana. Teach us the value how to take care of these children. Lord, you blessed us with in any manner, in any kind. Tata Nyasaye tororera mabera. Chindanchira chiagombaire kitaranyoro gosiseni gukwa abana. Abeire emyaka 2-3. Abeire amatuka mange bachecheri ubaramirwe. Tata Nyasaye aya kwa igure tenda ya Sara. Aya kwa igure tenda ya mukama Noa. Aya kwa igure tenda ya Anna. Aya kwa igure tenda ya Elizabeth. Aya kwa igure tenda ya Shuna mighty woman. Tata Nyasaye onyentu agombaire ase chinchera chia mwanya bantu. Onyentu agombaire asokoboko kwao elinde tokoligi tokomanye. Tata naintu tomogoko nogo chenga ase chinda chaito na se ebikuba byaito naintu umwakonde chinga kibuna rero totebekero twali crusade bacho Nyasaga toigwa. Onyonde onde naretire okogani buno okwaso obosi bwao omonene tororera amabera. Abatorwata abana batosinyire bachire isiko omonene toiraneria abana baito. Abana neki skuru bakale, abande neki university bale, abande ni isiko ya Kenya bale, abana bande baito ni isiko bachire kirusa. Tororera amabera bakanye begerie batoigwere buna abaibori na intu abaibori toekisemi tobongaini una tokolenda abana aba egekogera uyu no mwandu okurwa sole mbaro twachwalira abana baito twabasiale irale mangana mababeira abana baito berusiri moyo bairani omonene intu toiraneri our own senses tigo buya no bonene hugotigarire emyaka yonsi ya mabera Kristo motoria monene abasen. Get the point. Take a step forward.